Köse'nin oğlundan bir haber var mı? Hala yoğun bakımda komutanım. Tamam. Arkadaşlar, görev emri geldi. Köse'nin oğlunun üzerindeki GPS cihazından koordinatları aldık. Saf alüminyumları burada sakladığına eminiz. Arkadaşlar 15 dakika içinde göreve çıkmak için hazırlanın. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. Siz de sağ olun. Bu ne lan? Bu lazım komutanım. Kalktı cenaze. Babasını da gördünüz. Ayakta zor duruyordu. Şimdi yazacaklar. Şehit Assubay Üstçavuş Selahattin Yurt bilmem neredeki patlamada şehit oldu. Adam metrobüste giderken gazetede haber. Tunceli'de çatışma. 3 şehit. Teyzem yemek hazırlarken dinliyor. Elbap'ta canlı bomba saldırısı. 6 şehit. 3, 5, 10. Bir takım sayılar. Hep şehit. Birinden teşekkür mü bekliyoruz? Madalya mı bekliyoruz? Hayır komutanım! Biz buraya şehit olmaya gelmedik. Biz buraya mücadele etmeye geldik. Biz buraya adam öldürmeye de gelmedik. Bayrağımızı savunmaya geldik. Yaşamaya ve yaşatmaya geldik. Ülkeniz için ölmek sizin birinci vazifeniz değil. Can vermek yok mu? Var. Allah'ına kadar. Biz ölmezsek metrobüste gazete okuyamazlar. Biz ölmezsek çocuklar parklarda salıncakta sallanamazlar. Sevgililer el ele gezemezler. Öyle değil mi Hafız? Doğrudur komutanım. Ama bizim birinci vazifemiz yaşamak. Biz yaşarsak insanlar yaşar. Vatan yaşar. Bayrak yaşar. Huzur yaşar. Anlaşıldı mı? Şimdi buradan bu kadar adam çıkacağız. Eksiksiz. Burnumuz bile kanamadan aynı şekilde geri döneceğiz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım!